rame ya. Galanggungan hariring gawih nu mimiti haleang tembang numugaran. Bukakeun gapura lawang di hiburan, kasanggakeun lagu buhun lagu karuhun pangraja panggung pangraja. Kasanggakeun kakaruhun karuhun sangyang dangyang laluhur keluarga besar Saibul Hajat tinangtos parantos kalanggungan dina tawis lagu kembang gadung. Oke datang tasna kiwari masih nyarengan sadaya para tamu leman sadayana para simpatisan. Ya sepuh ini sebut sadaya dan tawisna sadaya keluarga besar Saibul Hajat pangarsa Bapak Ano, Bapak Masna, Bapak Ano kali Ibu Ika sakulawargi. Ya saring-ringan sadayana para pamangku para pangangkat hajat antawisna ligina tipain kersan Bapak Ujus sesepuh Pagadungan. Diserengan kersana Bapak Kunung, jarengan kersana Bapak Mukar, kemudian sering ringan jadi serangan kersana Bapak Herman, kairing kersana Pak Oyib, Pagadungan, Airpan yang punya bengkel, pun sering ringan anak tangtos nama siligi di payun. Diwari urang sangaken, galanggungan hiji tawis lagu panghormatan. Panghormatan ngawitan kasanggakeun kersana Saibul Hajat diiring ku sadaya para pamangku para pangangkat hajat sadayana tipain urang sanggakeun galanggungan dina tawis lagu goresan hate nu kapihatur. Diliput sarang diabadikan langsung di channel YouTube LG Production. Gunung Bubut. Goresan hati Widan kasangakeun karsana Saibul Hajat, karsana Bapak Masna, Bapak Ano. sawas mengang dan datangnya Diserangan karsana Ibu Ika, kelan Saibul bae. nah aya kene Bapak anu sebola bet anu bageng Diserangan Ibu Ika. gadadang katin Bapak Gunung pamangku hajat mah linggih dibayun kula jarengan. Ibu kasih bola bet abi ngari Hey how kana dirang awarisnya batit pinuh karusan Bapak saya bola bet anu bagus umulis hirup babit neng abah hidupku nona jangkosan Bapak Masna, Bapak Ano, Saibul bae. Ibu mas nasi bobe Ibu Ika, Saibul bae. aturang Bapak saya bola bet kepayungan Kasanggakeun karsana Bapak Gunung pamangku hajat. Bapak undang pemangku haja Lawih ngadeng Bapak undang anu bagus Saya Bapak Ano, Saibul bet. Papesa
Bapak Masna, Bapak Ano, saya boleh. Bapak anu sebol bet anu bagus ketamat bing La hau. Bapak anu sebol bet Wai. sayang angin pati bangna pikir rasa kuring akang orang mau biasa sasar Bapak anu sebol bet anu bagus karena ngaju macikin hati kuring ibu masna sebol bet aturan ibu masna sebol bet sayang topan atas redang Bapak no sebol bet hujan kantolati senang ibu masna sebol bet anu bagus nalika ngopi riring tengah peti ibu masna sebol bet daun juang no katebak angin aturan rumahnya sebebet sayang aduh goresan hati selusna tanda tanya nah ayak kene kadada pangtimu ibu ikan sebel hajat anu bagus lawih ngade yu orang papisah wae ayam bangkong hari koma hari para panyambung Bapak nasi aja Bapak yunan Bapak Gunung mah pemangku aja. Bapak Gunung pemangku aja yang dibayar apa udah di sana Bapak aja ayam Bapak Gunung hadir Bapak Gunung pemangku aja anu mana Bapak Gunung pemangku aja Bapak yunan apa Arman aja aturan Bapak Arman Arman Bapak Arman oh iya apa Arman Bapak Arman pemangku aja Bapak Arman pemangku aja pemangku aja saya hadir Bapak Arman pemangku aja Bapak Arman saya Bapak Gunung pemangku aja Bapak Gunung pemangku aja saya Abang Ujung pemangku aja Bapak nasi kurang ajung hai ibu kasih mengajar karena bagus kembang tanjung apa
Pamukar pemangku hajat Bapak Nusang mana Tanjung ala katung katung apa Bapak Nusang beraja turang ajong Pulang kalamasay Ono Bersama kejelaun kalamasay Pamukar Bapak Okar anu bagus Pamukar Bapak Okar pemangku hajat anu mana hadir Hayang dibayar lagu Anil beberapa kuan sumang dari Kapayunan Aturan ayah manja dari anu bagus Saya ada Iya aku ini lain tapi aku variasi dari tongan Bapak Ukar dari Bapak Ono sederhajat Bapak Yun sayang Bapak Ukar Bapak Ono sederhajat sayang aduh lagu kuring variasi Bapak Ukar sayang Arman pemangku hajat Bapak Nasi Muhajat Bapi Gunung dibayar lagu Bos Itang Bos Itang dari lagu Bos Itang dari anu saya hajat Bapak Ukar dari anu mana oh sayang ada Bos Karman lagu Bos Arman variasi ubah Bos Arman pemangku hajat Bos Arman pemangku hajat dari lagu oh ini dibayar lagu Bapak Ukar pemangku Bapak hajat Ukar pemangku hajat dari anu mana saya sayang Bapak Ukar dari anu bagus saya anu mana Bapak Ukar Bos Omon dibayar Bos Omon Bapak Rasul hajat anu mana ayo dibayar lalala Bapak Ukar Bapak Arman pemangku hajat dari sayang haturan Bapak Ukar dari anu bagus anu mah di apa-apa di apa-apa di apa-apa di apa-apa Bapak Itang jarangan kelar di apa-apa Bapak Ukar di apa-apa ini apa di apa-apa Bapak Ukar di PPN meme bobo Bapak nasi belabeng Gus lawan saya Bapak Itang orang duluan Bapak Ukar di apa-apa hai Pepet datang laksana nyari Bapak nasi belabeng Bapak Ukar dari mana Bapak Ukar pemangku hajat saya ada hajat anu bagus oh setingatan Bapak Ukar dari anu mana Bapak Omon pemangku hajat apa-apa di obo-obo apa-apa di apa-apa di apa-apa Bapak Epa di Bapak apa-apa Epa Bapak Ukar sebelah di apa-apa di apa-apa pet-pete meme bobo Bapak Ukar pemangku hajat Gus lawan Bapak Bapak Ukar Omon sebelah hajat Bapak nasi hajat
Bapak Arman, Bapak Araman pemangku hajat pemangku hajat, Bapak goyang lagi. Bapak Bapak Arman, Araman anu mana Bapak Itang Bapak Yona ALG, Bapak Utara ALG, pemangku hajat Kau ALG, Haturan saya ampun Bos Arman, Araman hey, Dia sayang Wadobo, Opo-opo di obo-obo, Di opo-opo Di opo-opo Di opo-opo Di opo-opo Bapak Oman Bapak Hajat Di opo-opo di obo-obo, Di opo-opo Bene Heme bobo Ana putih hitam tenggelam Hai Kaya lain orang hai Panjang badan Suka Lain-lain abad jadi ribak jadangan Di harayan Bapak ono sebola bet anu bagus Bag jadangan Di harayan